Pan fyddwch chi'n gwneud gwaith ymarferol, yn aml iawn byddwch chi moyn cadw llun neu fideo ohono i'ch Google Drive. Unwaith fydd yna, mae'n hawdd wedyn i'w roi fewn ar aseiniad Google Classroom. Yn gyntaf, lawr lwythwch yr app Google Drive a gwnewch yn siŵr eich bod wedi mewn gofnodi gyda'ch manylion hwb. Agorwch yr app ac fe welwch chi gynnwys eich Google Drive. Mwyn lan lwytho llun neu fideo, cliciwch ar y plus ar waelod y sgrin. Yma, gallwch lan lwytho rhywbeth chi wedi creu eisoes, neu dynnu llun yn syth wrth glicio Use Camera. Tynnwch y llun, ac os ych chi'n hapus gyda fe, cliciwch Use Photo. Bydd y llun wedyn yn uwchlwytho'n awtomatig i'ch Google Drive. I ychwanegu llun neu fideo sydd gyda chi'n barod, cliciwch ar y plus, a tro hyn dewiswch Upload. Cliciwch ar Photos and Videos, ac yna allwch chi ddewis unrhyw ffail sydd gyda chi yn eich camera roll. Diolch am wrando.